Mũnini wa County Commissioner wa Masinga, Isaac Keter, e ngwatanĩo na OCPD wa Masinga, Abdullahi Mohamed Adan, nĩmaĩkĩĩthya kana kĩsese kya ũthĩnzi wa mang'oi kĩla kĩ Masinga na kyavingiwe kuma mwakanĩ wa 2022, vayingwa ũthĩnzi o na ũmwe wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a kĩthĩnzĩonĩ kĩu, o tondũ kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩnatangasĩte mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩthĩnzĩonĩ kĩu, vala maweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũĩkĩĩthya mang'oi nĩmasũvĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ben Mũsaũ na maũvoo. Mũnini ũyũ wa County Commissioner wa Masinga, Isaac Keter, aineena ndambũkanĩ yake kĩthĩnzĩonĩ kĩĩ kya mang'oi nĩwaĩkĩĩthya kana kĩthĩnzĩo kĩĩ kyavingiwe kuma mwakanĩ wa 2022, na vayingwa ndalili o na ĩmwe ĩnoonany'a kana nĩkĩthũkũmaa, o tondũ kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩnatangasĩte mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Na tumefika hapo siku ya leo na tukapata ya kwamba hii kiwanda ilifungwa mwaka wa 2022, na hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna punda hapa. Hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna mzoga ya punda. Hatujapata dalili yoyote ya kwamba kuna kinyesi ya punda. Hata ukitembea kule nje, unaona hakuna zile footprints. Ukitembea kule nje, hakuna activity ya magari kuingia na kutoka. Ukitembea kule nje, unaona nyasi imemea na kila mahali iko na kichaka. Kusema ya kwamba ni ishara ya kwamba activities katika hii kiwanda ni minimal ama haziko. Tulifika hapa siku ya leo kujaribu kuthibitisha, na tumepata ya kwamba kiwanda, vile mnaweza kuona, ni kama vumbi iko kila mahali. Iko mahali pengine tumepata cobwebs, ishara ya kwamba miaka mingi hakujakuwa na activities yoyote inafanyika hapa. Ĩngĩ, Keter nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyavetangie mavalũa ma kũendeesya kĩthĩnzĩo kĩu, na ala me nthĩnĩ wa kambuni ũũ wa ũthĩnzi wa mang'oi nĩ asungi moka. Kwa hivyo, ningependa kuhakikishia wananchi wa hapa Masinga na Kenya kwa ujumla ya kwamba hapa Kithioko, katika hii kiwanda, kiwanda kilifungwa, serikali iliwapokonya zile leseni walikuwa wamepewa hapo awali, na kwa sasa hapa tuko na walinzi peke yao ambao kampuni iliajiri ili kuwalindia hii mali iko hapa. Mimi na timu yangu tunawahakikishia kwamba hatuwezi kuruhusu punda ama biashara yote ya haramu iendelee hapa Masinga. Na kwa sasa tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba kila kitu inayotendeka hapa tunajulishwa ili tuchukue ile hatua inafaa. Ngalĩko yake, Sub-County Commander wa maovisa ma volisi sub-county ya Masinga, Abdullahi Mohamed Aden, nake nĩwaĩkĩĩthya kana kĩthĩnzĩo kĩu kĩyũthũkũmaa, aiweta nĩmekũĩkĩĩthya mang'oi nĩmasũvĩwa. Hapa hakuna dalili ambaye punda imewahi chinjwa vile mwenzangu ama chairman aliwasema, na wahisi kwa wananchi wa jumla wa Kenya na hasa watu ya Kithioko sub-county Masinga, mtu yote atakuwa na ujumbe kuhusu punda inasafirishwa, inauzwa ama imechinjiwa, hasa pahali tuko leo, ulete. Yale imesemwa yote ni uongo. For the last 5, 4 years hatukuwa na dalili ya kuchinjiwa hapa punda because area ni forest, na kila kitu yenye tunaona haikai kama kulikuwa na activities zote hivi karibuni, na tunalaani hiyo kitendo. Haki ya punda iangaliwe na wananchi wakuje mbele watuambie mambo vile itakuwa. Tulinde zote, punda ihifadhiwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.